Hidup reformasi. Hancurlah ketidakjujuran. Mari kita hadapi krisis ekonomi dengan kerja dan doa. Salamaik basuo para panggemar Balerong di saluruah tanah air dan Malaysia. Kini kami mancogok pulo baliak dengan sabuah curito humor bajudul Ulah dek Moneter. Bakisah tantang panyakik masarakaik sabagai dampak dari krisis ekonomi nan malando nagara kito pado umumnyo. Dituangkan dalam naskah oleh Angku Yus Datuak Parpatiah dan dimainkan dek keluarga besar Balerong Group, Jakarta. Nah, ikolah Ulah dek Moneter. Salamaik mandangakan, Mak. Bang, ambo nak mangecek saketek ni. Soal aponyo itu? Uang gaji ma nyo? Apo kau bilang? Pitih gaji. Sajak babarapo bulan ko ambo alun mancaliak-caliak baa bantuak pitih taksi awak tu doh. Ah, gajinyo pulak kau tanyo. Iyo. Setoran sajo pun hampir-hampir tak tertutup. Tahulah panghasilan taksi kini ko, Tina. Minyak naiak, alat-alat oto mambubung. Tapi ongkos oto kan naiak pulo, Bang. Bukak pintu sajo lah 1.500 tu, ah. Bah, setoran tak naiak kecek kau? Masih saimbang jo sewo, Bang. Saimbang, saimbang. Iyo. Dari mano pulak mau saimbang kalau sewo jarang naiak? Habislah minyak ilir mudik cari panumpang. Manga indak bapanumpang? Ah, nan payah mangecek samo kau, bah. Bacaliak-caliak urang nan mau naiak taksi di zaman moneter macam iko. Maulah urang naiak bendi mancari nan murah. Apo tiok hari manumbok? Apo rugi taruih? Memang indak lah pulo. Ah, manga indak pernah basetor ka ambo? Dimasukkan ka bank. Alah, pitih sapalik tu masuakkan pulo ka bank. Lagak urang kayo. Di bank ka labiah aman. Ah, jadi di rumah ko indak aman? Alah bara pitih abang ambo cilok, Bang. Lah bara, ha, lah bara. Elok-eloklah kau mangecek saketek. Kalau dilatak di bank, kan ado juo bungonyo tiok bulan. Biarpun sikit, lamo-lamo kan jadi bukit. Ah, beko hanguih pitih awak tu baru tahu. Eh. Abang kalau mandanga, bara banyaknyo bank gadang-gadang tu nan kanai likuidasi. Likuidasi? Yo. Apo likuidasi? Itu, bank nan dimatikan pamarintah tu. Tu galak. Likuidasi. Tai uting di hok. Jadi apo? Likuidasi. Oh, iyo itu. Ndak ka manyasa, betul. Nasib lah itu. Hah? Iko pitih riba juo nan bakaja. Kok dipaputakan ka galeh ambo, bara lah ka rancaknyo. Sadangkan harago dolar manjuluik taruih kini, Bang. Apo ndak rugi kalau disimpan di bank? Sudahlah, pitih ka pitih sajo nyo pikiran kau. Tantu yo. Sadangkan papatah abang mangatokan, hepeng dong nan mangatur nagara. Mangapo pulak kau salalu maributkan soal pitih tu? Tantu sajo. Heran, sadangkan uang balanjo taruih nyo diagiah. Bara, bara, bara. Bara uang balanjo abang agiah? Apo cukuik 10 ribu baranak bacucu tu? Hah? 10 ribu cukuik, 15 ribu habih, 20 ribu tak basiso. Oh, kalau baitu abang manuduah ambo korupsi ko mah, yo? Antah korupsi, antah koloisi, tak tahu aku. Lah, lamak-lamak sajo mangatokan urang KKN. Abang tu nan nepotisme, tahu ndak? Nepotisme kecek kau? Apo buktinyo? Ha, ndak usah ambo katokan buktinyo, Bang. Tapi pareso diri tu. Kalau tak ado bukti, fitnah namonyo itu. Tantu iyo. Fitnah lebih kejam dari pembunuhan, Tina. Nah, tahu kau akibatnyo? Apo? Iyolah, kalau aku memang nepotisme, apo sanang ati kau kalau suami awak didemonstrasi mahasiswa ka siko? Kalau Sinaga masuk koran haluan sabagai musuh revolusi, hah? Reformasi bukan revolusi. Ah, samo sajo nyo itu. Ha, indak ka berang. Kalau ambo katokan abang nepotisme. Apo buktinyo kau bilang? Apo buktinyo kau bilang? Cubo. Ah, kutunjuakkan pulak padusi ko nanti. Ajablah kau kubikin. Iko buktinyo, Bang. Apo? Sasudah abang manumpang di rumah bini, kini dibawo pulo anak, diangkuik pulo cucu. Indak nepotisme namonyo tu. Apo masih alun cukuik buktinyo Sinaga talibat nepotisme di Sumatera Barat ko? Tapi dulu kau nyo nan tak mau manunggu rumah Perumnas. Rumah sagadang Kota Api-api tu tak usah lah, ye. Sombong kali lah kau. Kalau indak kini, ha, bilo ka sombong lah. Baguslah itu. Besok kito pindah ka rumah sewa. Ka manyewo juo nyo, eloklah rumah ambo ko disewo. Bara talok satahun, kontan. Boto-boto lokah moto duitan, bah. Barangkali kalau jaguang nyo cirik kau, kau makan itu. Eh, jan mahino bana, Bang. Suami ambo nan dulu, labiah gagah dari Bang Naga ko, labiah talem lai. Tapi mandul, tak punyo anak. Untuak apo baranak kalau barando? Jadi apo nyo kandak kau kini, ha? Apo? Sudah bosan kau samo si Batak malarat ko? Iyo, tak palah kupikir panjang nak maninggalkan macam kau ko, ha? Banyaknyo bini sarupo kau ko. Kalau lah muak, bilang terus terang, Tina. Bukan baitu, Bang Naga. Kontut! Pandainyo kau marayu. Memang sadarnyo ambo ko dah. Sinaga ko urang miskin, urang buruak. Memang abang ko buruak, buruak bana. Bah, sudah taunyo buruak, mangapo mau dulu? Nah, sabab Bang Naga buruak. Manuruik Kamus Minangkabau, buruak tu artinyo rancak, elok, gagah. Banci bana ambo. Aduh, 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 aduh. Aduh. Sakik ya? Mancubitnyo kau pulo. Aduh. Bah, kamu tahu, bah? Ndak, ndak, ndak. Ampun aku, bah. Ampun aku. Itu nan kecek si Tina. 3 bulan taraso juo. Ijan lah pikir-pikir nak maninggakan bundo kanduang nan ciek ko, Bang. Tak jadinyo ambo marah samo kau, bah. Memang Bang Naga ko bukan marah, bukan sultan, bukan bagindo, tapi Batak. Oh, ya, Mang. Oh, Bida. Apo? Bida, Udin. Pakak kau ko? Iko ambo, wo. Ndak tadanga dek wo ambo manyauik. Wai, manga ko mahariak-hariak tu, Bida, Udin. Durako ko mandareh ka urang gaek. Badoso. Maleh jaleh di kau tu. Bukan mahariak, wo. Tapi, uwo nan indak tadanga. Kalau baitu, Udin lupo nan pakak iyo. Lupo, Din. Maafkan uwo yo, Bida. Uwo nan salah. Rasailah dek kau tuo isuak. Ha. Eh, lah masuak asa ko namonyo kini? Eh? Alun lai, wo. Baru pukua 3 saparampek baru. Oh, pukua 3 ko iyo? Iyo. Oh, Bida. Apo? Ai, susu si Ocet tu lah ampia abih. Ha? Lah tingga sauniang nampak di den. Saabih tu ndak ka basambuang lai doh. Eh? Apo kecek kau? Kini susu kaliang lah maha harago, eh. Ha, dicubo mangganti jo aia nasi ka basaka isuaknyo. Jo saka? Iyo. Jadi nak ka kau bunuah paja tu? Eh, ndak talok dek awak mambali susu dek doh. Wai, cilako no kalian sadono. Ha. Batigo-tigo mancari pitih, susu sakaleng indak tabali, sadangkan oto aluih tabali dek si Nago. Si Nago sia, wo? Iyo, apak kau tu. Kan si Nago namonyo. Itu oto urang, wo. Ayah cuman makan gaji. Eh, makan garagaji? Makan gaji. Ayah manjawek upah manjalankan oto urang tu. Oh, takana pulo di den. Manga kok maleh bana kau manyusukan, eh? Idak maleh doh, wo. Tapi, idak baraia. Indak ado sen tu doh. Indak ado sen tu doh. Eh, mano ka indak? Dima pulo susu urang baranak, ka indak ka baraia. Banyak-banyak makan jantuang pisang timbatu tu, no, Den. Buliah banyak aia susu awak. Tapi dek bibia cilako, ha, itulah jadi no. Ha. Mesek bagai lamo ko, bauruik. Lai dadanga dek kau tu. Bauruik, indak bauruik lai tau. Tapi, ka sia nan rancak bauruik, wah? Ah, itu bukaklah kutang kau tu, nah. Eh, manga pulo kutang ka dibukak? Iyo, bialah urang uruik. Barangkali ado latak ureknyo nan ndak sinkron, ndak paralel. Ah, itu kan dibatuakan. Lai pandai buah mauruik. Hah? Wah, kau sangko hongok bana ko, Din. Uwo ko saisuak dukun baranak ko pidah. Tapi sajak bidan lah inflasi, uwo lah mangganggu total sen lai. Ah, kaluakan lah laki. Kaluakan apo ko? Iyo, susu kau tu kaluakan supayo uruik. Ndak, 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 ndak. Wah, baik lagi anu ko. Indak mambayia bagai doh, gratis. Tapi isi sajo administrasinyo ko 500. Ah, itu sarek dari guru den saisuak, ah, capeklah. Indak, ndak, malu. Wah, transparan sajolah kau ko. Aya pulo nan ka dimalukan, awak-awak samo-samo sapartai padusi nyo ko. Ah, lakeh lah, lakeh lah. Eh, ndak, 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 nanti bagai lah, wo. Ah, tasalah dek kau lah. Kali kapalo bana kau ko mah. Iyo. Cubo dari dulu kau sacaro rutin manyusukan anak. Ah, indak kakariangan aia susu doh awak. Ah. ASI tu labiah rancak dari susu kaleng, Pidah. Labiah sanitasi, labiah steril, kecek urang modern kini. Gaek canggih pulo wo kiro, eh. Tahu aja istilah-istilah kini. Wah, aden kalau istilah ko lah banyak dalam kapalo den. Oh, iya. Itu yang mambuek awak intelektual jo kau lah jaleh. Ha, modern. Ha, definisi memang kurang. Aden lah panah masuak panataran bagai dulu, Pidah. Panataran, ah. Ado diploma no den dari BP4. Oh. Ambo kan lah manggaleh, wo. Jadi, sabananyo itu bana lah. Repot dek ka manyusuan anak di lapau tu. Nah, itu sabana. Nah, itulah lainnyo kalian kini jo kami saisuak. Kalau namuah balaki, namuah baranak. Namuah baranak, namuah mauruih. Iko indak. Awak nan malahiakan, jawi nan manyusukan. Patuiklah parangai anak-anak kini lah samo jo jawi. Ati kareh, saroman belek. Itu galak-galak kau. Mangakah-mangakah tu kau, kagalak-galakan, mati karantaan kau mah. Jajok di mancaliak. Kalau di maso wo, Pidah. Ha, dangakanlah tu dulu. Maaja anak makan nasi tu, bakunyahkan. Nasi dari muncuang awak tu, dek kau, basuokkan ka muluik paja. Ha, baitu caronyo. Eh, jajok mandanga, jajok deh lah. Wah, iya. Mandanga lah jajok. Jajok ka mandanga, iya. Tapi, aduh, aduh, danga lah, Dik. Eh, apa, apa? Tapi di situlah latak rasionalnyo, dek kau. Hah? Rasio awak jadi sebagai seorang ibu. Wah, rasio. Kalau anak tabiaso mamakan siso urang gaek, baa dah. Isuak anu ka maraso santun jo induaknyo. Baitu lah. Manaruah kasiah sayang ka ibunyo. Nah, kini dah. Ah, antah rumik den mangecek. Jadi ka surau lah dulu, hari lah tinggi di den. Iyo, pailah, wo. Kau lai bamamak, Farida? Lai, Mak. Familinyo lai? Banyak, mamak duo, baetek, ha, mamak kanduang batigo. Ha, wo lah maningga satahun nan lapeh. Ha, baa dek baitu mamak batanyo? Iyo, amak paratikan lah hampia 3 bulan kau di siko. Indak pernah kau pulang ka kampuang. Atau famili kau nan datang manyilau kau kamari, kecuali bako-bako kau nan di Medan. Baa lah, Mak. Susah rasonyo kalau manganang-anang nasib ambo jo famili ko. Alah, barangkali kau nan indak pandai bagaua jo adaik awak. Barek ka Batak dari ka Minang, tantu iyo dibanci urang. Bukan baitu doh, Mak. Ah, kalau bukan baitu, baa tu? Panjang kisahnyo, Mak. Ah, cubo caritokan. Apo salamo ko Ayah ndak pernah bacarito ka Amak manganai riwayat almarhum Ama, eh? Ndak, ndak pernah. Sadiah, Mak. Kini ambo nan manangguang akibaiknyo. Ambo raso ka buang lah di famili. Urang kampuang lah sato maremehkan. Mungkin sok lah tantangan ambo nan buruak mungkin. Apo dulu ayah jo mama kau tu kawin di lua adaik? Iyo. Ah, dahulu bajak dari jawi. Makasih, Mak. Hah, mukasuiknyo lah hamil baru manikah? Oh, indak, Mak. Ah, kau mangatokan indak? Sadangkan wakatu tu kau alun lahia lai. Demi Allah, ambo bukan anak haram. Kalau Amak ndak picayo, batanyolah Amak ka Ayah. Atau salidiki ka doktor nan mamareso Mamak. Atau ka tuan kadi nan manikahkan. Atau kapado urang kampuang tampek ambo lahia. Surek nikah Ayah jo Mama tanggal 4 Januari tahun 71. Sadangkan akte kalahiran ambo tanggal 10 September tahun 73. Alah, surek manyurek tu kan bisa diatur, Pidah. Amak kini ko batanyo atau manuduah ko? Usah tasingguang dulu, Paridah. Kan patuik Amak basiasek soal kaluarga awak, bukan manuduah. Kalau Amak ikhlas batanyo, ka ambo agiah katarangan nan sabananyo. Memang iyo, Mak. Memang banyak tuduahan nan tidak-tidak. Ado nan mangatokan Mama kanai pakasiah urang Batak. Mama lah dirusak dek Ayah bagai dituduah urang. Ayah manyogok dotor lah, dan macam-macam se. Tapi, nan pasti, urang tuo ambo kawin cinto, dan baliau-baliau barasiah dari doso. Famili ndak setuju? Memang kaluarga Mama indak marestui. Ha tu? Kecuali almarhum Inyiak baduo jo Uwo. Famili sadonyo pun mambekot. Ha, sahinggo baliau kawin di Medan. 2 tahun kamudian, ambo lahia di Dumai. Sabab ayah bakarajo jadi kontraktor di Caltex tu. Lah di TK baru kami pulang dek dimintak Uwo nan bapanyakikan sajak Mama kawin lari tu. Tingga di kampuang? Sabananyo, ayah ndak namuah doh, tapi tapaso dek sayang jo Uwo. Ditarimo di rumah gadang? Kami manyewa rumah lain, dan Uwo diajak pindah. Sampai Mama maningga tahun 87. Apo sakik Mama kau tu? Kato doktor, sakik paru-paru. Tapi, banyak urang mangecekkan tamakan racun. Bukan makan hati dek balaki latak. Ndak batua tu doh, Mak. Mama sangaik sayang jo Ayah. Rumah tanggo baliau rukun. Mati-matian Ayah bakarajo mambawa oto Padang Jakarta untuak biaya barubek. Sampai pun rumah nan dibangun Ayah di Padang Panjang tajua. Tapi, hinggo baliau pai, ndak ado Mama cegak-cegak doh. Ah, sajak tu lah barapo kali ayah kau kawin? Ndak parnah. Jadi kau tetap di kampuang? Mancaliak kami jo Uwo dipancuakkan famili, ambo dibawo ayah ka ma nyo pai. Oh, ndak tingga jo bako di Medan bagai? Indak. Ah, jadi anak gadih kundang-kundang ka ma pai? Mukasuik ambo tingga jo ayah. Kami mangontrak di Ulak Karang, sampai ambo dikawinkan jo Papa Sucok ka. Oh, ambo ndak picayo kalau ayah kau ndak kawin-kawin. Parnah duo kali. Duo kali? Kecek kau tadi ndak parnah. Cuman duo kali. Sakali jo Ibu Rosna, ha, sakali jo Ibu Tina. Oh, baitu. Sangko amak tadi duo kali sabalun kami basuo. Iyo, tapi sabalun jo amak, sakali pulo. Hah? Iyo, sakali jo mama. Iyo, jan batele-tele juo lai kau, Pidah. Barangkali kau, apolah namonyo, kau larang ayah kau kawin dek takuik ka talantar, nak? Malah ambo nan maanjurkan, Mak. Kasian baliau, walaupun tak pernah mangaluah, tapi salalu dijawek dek ayah, ndak mungkin mama ka taganti doh. Baa ko jamannyo, mah? Kato ayah, amak ko mirip bana jo almarhum mama. Ah, masa? Iyo, samo-samo tinggi sumampai, samo-samo itan manih. Eh, samo-samo cerewet. Memang, mama agak kaibuan saketek. Bawaannyo lunak lambuik. Ah, jadi kalau amak kareh-kareh kanenekan gitu? Iyo. Amak urangnyo tegas, disiplin. Ah, cuman itu bedanyo. Oh. Kalau nan lain saroman. Alis, iduang, caro bajalan. Ah, sadoalahnyo samo jo maniang angko nan ilang. Cuman, bibia amak ko agak labiah tipih saketek, ah, tapi seksi. Ah, nan ka iyo-iyo se lah ko dah. Iyo bana, Mak, sungguah. Ah, mama ko labiah kamek kan? Ah, iko fotonyo. Hah? Ah, cubo perhatikan. Ah, samo ndak? Ah, ko. Ah, ko fotonyo. Oh, iyo. Mungkin banyak persamaan antaro kami. Tapi nan balain bana, cara malayani suami nan banamo si Naga. Baa lo? Mama ko pandai mambaokan sipaiknyo. Sadangkan amak ko agak susah. Soal apo nan susah? Iyo, soal karihnyo tu. Basuo karih samo karih, kasudahnyo tabik api. Iko nan amak kuatirkan, Pida. Tantu paralu panyasuaian, Mak. Kan baru satahun babauak. Masih panjang waktu untuak saliang paham watak masiang-masiang. Ambo raso, Amak musti banyak mangalah maadoki Ayah tu. Sabananyo, inyo tu cukuik sayang ka Mak. Banyak paratian. Dan indak namuah piduli jo masalah-masalah sepele. Iyo. Cuek kato urang kini. Tapi Amak nan tak tahan jo caronyo mangecek tu. Parik, kasa, egois. Pendeknyo, kok basuo jo bini nan lamah jantuang, ai, mungkin antaro sabanta tadi lapak nan suaronyo tu. Kalau soal suaro, Mak, memang lah bawaannyo nan jak baitu. Ndak mungkin urang Batak balunak-lunak co urang Solo atau urang Banduang doh. Keceknyo iyo kareh, tapi bukan kasa. Kalau jo ati, samo sajo nyo, Mak. Ado nan elok, ado nan buruak. Urang awak pun kan baitu nyo. Ayah kau? Yakinlah, Mak, hatinyo elok. Lembut bagaikan sutra. Tapi keceknyo kareh bak basoka, yo? Itulah nan si Naga. Banyak kobau kini, Bagindo? Alah, cuman tigo ikua kok samo anak e. Tigo. Iyo. Pasal ni ado limo ikua nampak ni. Dicua. Oh, oh. Banyak-banyak, dak sanggup kau barakeh rumput. Rumpuik? Ndak rumput doh. Lah, samo sajo toh. Yo, tapi baso kami rumpuik. Rumpuik. Iyo, rumpuik. Wik. Ha, cubo. Uik, rumpuik, kantuik. Alah. Ya alah. Lope ulu sudah ni. Ayo payah. Alah. Kini baitulah. Iyo, iyo. Cubo sabuik dek Bagindo tabuang. Tabuang. Tabuang tu lain pulo mukasuiknyo tu, Bagindo. Tabuang. Itu artinyo tabu punyo waang tu. Walah. Ha, ha. Susah bana kok bakecek caro Lembang. Iyolah, heran nan caliak Bagindo. Alah bakunyuk jangek ah, lah ampia abih lo gigi di muncuang liah. Ngecek. Mangecek co awak alun jo abih deh. Mangecek badatu-datu, maimbau ka siah ka sinah. Baa sapayah bana, indak latiah dek etek den rumah. Nggak tahu kok soal latih-melatih, beliau iko paling rajin loh. Oh, loh, iyo. Ambo ko disuruah ka sawah ko tiok ari. Oh, ka sawah? Disuruah ka parak, pakai balo, pakai ping kayu. Iyo, iyo, iyo. Sainggo badan jadi capek, rakeh bana ko. Iyolah parah. Iyolah, latihan kecek awak, latiah kecek. Iyo. Iyolah. Bitu mah, Bagindo. Iyo. Daripado batani, rancaklah awak manggaleh di pasa lai. Oh. Awak lah gaek, pitih banyak, amuah juo basangai di tangah sawah. Iyolah, acok ko dicubo. Tapi tiok bagaleh, rugi malulu. Lah ado ka rugi pulo ah. Indak pandai marayu urang. Siapo sih indak pandai marayu? Buktinyo, ha, urang rumah iko hasil rayuan maut, alah, sampai bacucu sambilan. Adeh. Jadi kalau soal dagang, Mak Lembang, yo, dak mungkin kuat kok bersaing samo urang Minang. Sedangkan Cino wae ndak bisa kayo di siko, apo maneh Jawa pensiunan koyo ambo iko. Weh, yo. Tapi itu urang kampuang Pak Gindo nan manggaleh miso di Tunggak Bendera tu. Ha, togak surang, apo lai manggaleh jamu gendong tu, ah. Urang siko ndak pandai gendong di punggung. Padusi ngendong jamu di dado kan repot, Mak Lembang. Alah, itulah Pak Gindo. Angge, apo maneh ku? Iyo, iyo. Lai buliah ambo mintak daun karambi, Nek? Monggo, monggo. Silakan ambek. Itu ado anak karambi di sabalah rumah. Dak karambi deh. Tapi itu, noh. Ha, nan tingginyo, tu. Loh. Ha. Kok malah mau bapayah-payah bapanjek? Iyo, paralunyo nan tinggi deh. Ha. Weh, weh, apo ni, ku? Untuak ubek. Sakik apo sih mau diubek daun karambi? Itu rasio tu. Ndak buliah urang tahu sangaik, ndak. Wah, ambo kok jadi. Curiga samo Mak Lembang ko. Ndak ngerti ambo, khasiatnyo apo tu daun karambia? Eh, jan banyak tanyo lai. Pendeknyo, kalau paralu, den bali pulo. Ah, macam iko sajo. Ya. Kalau dikasih tahu gunonyo, ambo agiah. Ah, kalau indak, bah? Yo, ndak ambo agiah. Ado cilok malam ko. Ha. Yo, bek bacilok, urang mujarab, ayo. Leh. Ah, jadi. Den agiah tahu gunonyo ko, Pak Gindu, ah. Iyo, iyo. Tapi iyo bajanji, ah. Ha, ndak buliah bocor ka kiniak ko baru dah, urang lain. Ha. Kalau mungkin, awas. Iyo, iyo, ambo janji ko. Eh, Pak Gindu. Dakek ka kiniak sih, ah. Iyo. Cubo caliak dek Pak Gindu palapah karambia nan nomor 3 dari pucuak tu nah. Oh, iyo, iyo. Sing sabalah wetan? Yo, iyo, tu nah. Ha, nan jauah tu nah. Oh. Nggih, nggih, nggih. Ha. Ambo bacaliak ko, ambo bacaliak. Ha, paratikan yo. Nggih. Kini ari indak ribuk, indak angin indak. Ha? Nggih. Ah, tapi ado salai daunnyo, manggaik ka ari jo. Ado nampak? Ah, sing goyang-goyang itu tu. Ha. Palembang, sing goyang-goyang. Iyo, iyo. Ah, itu nan lidih gilo. Buek ubat urang gilo tu? Eh, indak, eh. Tapi ramuan untuak mambuek urang jadi gilo. Ha. Parcuma. Ha. Indak dibikin gilo, urang pado ampia gilo kabeh. Gara-gara dolar, eh? Maso bodoh karo dolar. Wong ndak makan dolar kok. Tapi hargo barang manggilo bana. Iyo. Sambako yo, naiak ka karuan-karuan. Apo kito ndak bisa jadi gilo sakampuang? Iyo, sabananyo bukan untuak manggilokan urang doh, Pak Indo. Apo tu? Ha, tapi manjadikan urang tagilo-gilo. Lah, tagilo-gilo karo sapa? Indak ka karo doh. Ka urang padusi tagilo-gilo, ka kito jantan-jantan kah? Ah, bikin kasmaran. Iyo, ka kasmaran, kok kasih taruman, kok kasih bajambang. Ah, itu bagantuang ka montonyo pokoknyo. Walah, walah. Iyo. Bahayo iki. Ambo panjek kini yo. Iyo, iyo, monggo, silakan bapanjek. Asalkan jangan anak perawan gitu panjek. Apo kecek Pak Indo? Bukan. Maksud ambo, tolong sisi usah diguna-gunai. Eh, indak. Mangapo pulo anak gadih Pak Gindo tu ka den bituan pulo, ah? Kali den pulo, ah. Duh, Gusti, amit-amit. Oh, Pak Gindo. Nggih. Si Parida anak Sinaga nan balapau dah. Iyolah bacarai. Yo, tio pakecek tempo hari, suaminyo sudah di-PHK. PHK. Nagori PHK lah di ma dah? Maksud teh, di-PHK, diusir dari rumah. Oh. Tapi soal cerai atau enggak, ya, ambo ndak jaleh. Baitu. Ah, rancak dah. Permisi deh, Mamanjek, ya. Ya, ya, monggo, monggo. Bakaronggo tu? Enggak, paling-paling semut gadang. Oh, iyo, iyo, iyo. Ah, iyo, duo si panjek-panjek, panjek batang karambia. Akok pandai dia mampanjek copek dari tupai. Kasian nak Parida.